23-гӀа йола урок. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. الأمر الرابع عشر, 14-гӀа бола болх, дин чура саг аравоаккхаш муртад хулаш йола: التحاكم إلى غير كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. АллахӀа Къуръан китаб доацаш, е Элчан суннат доацаш, е кхыдола хӀаманга, кхыдола законодательствога обращаться дар да. Цун хьукам дӀатӀадахьар, цунца судиться дар. Цу хӀаманца. قال ابن كثير رحمه الله: كما كان أهل الجاهلية يحكمون به من الجهالات والضلالات، وكما يحكم به التتار من السياسات المأخوذة عن чингиз خان. ТӀаккха Ибн Касира йоах, رحمه الله, из мишта да аьлча, дӀа бусалба ди далалехь хинна йола джахӀили йолаш йола хӀамаш санна да уж, йоах. Цу хана бусалба ди далалехь наха, бусалба ди далалехь, Къуръан доссалехь, наха шоашкара шоай невежество, шоаш ца ховш дола хӀамашца, шоаш тиларашца хьукам деш хиннад, шоашта хета-хеташ дола хӀамашца. Иштта тара да из татараша леладаь хиннаш дола, леладаь долаш дола хӀамаш дий, татараша мишта управлять даьд наха, мишта наха доал даьд цар. Даьд, хьаийца хиннад из цар Чингисханагара. Чингисханагара хьаийца долаш дола хьукмаца хьукам деш, наха хьукам деш баьхаб уж татараш. ХӀана, Чингисхан дӀаваьнначул тӀехьа цун тӀехьа Ӏобаьхка болаш бола цун тӀехьен нах. Цун тӀехьен нах юкъе нах бусалба хиннаб цхьабараш. То есть бусалба нах хиннаб цу татараш юкъе. Бусалба нах хиннаб, фу да хьона, ба яхаш хиннаб-кх. Ламаз деш хиннаб царна юкъе, цхьабараш марха кхоабаш хиннаб, иштта хиннаб царна юкъе. Но хьукам Чингисхана вӀаштӀехьа книжка хиннад царна. الذي وضع لهم كتابا مجموعا من أحكام اقتبسها من شرائع شتى، فصار في بنيه شرعا يقدمونه على الحكم بالكتاب والسنة. ТӀаккха цу Чингисханагара цар хьаийца долаш дола из управлени мишта хиннай, из наха доал дар? Фу хӀама хиннад цар цунгара хьаийцар? Хиннад китаб хиннад из, жай хиннад из, хьагулдаь тайп-тайпара баш-башха хьукмаш дий, хьукмаш. Баш-баш разные динашка шарӀаш дий, разные законаш. Цу чура хьаийца. Масала, кхычахьа хьадувц Ибн Касира, жугтий дин чурари, христиан дин чурари, бусалба дин чурари разные хӀамаш хьаийдаь, шийна хетараш Ӏочуяздаь, книжка хьадаь хиннад цо ясакъ яхаш. ТӀаккха цун тӀехьенагахьа шарӀ хинна дӀаэттад из, закон хинна дӀаэттад из цун тӀехьенагахьа. Цар хьалхадоаккхар из Къуръан, сунната хьукма тӀа хьалхадоаккхар цар из. То есть Къуръан, суннатаца хьукам ца деш, цунца хьукам дора цар. ХӀанз тахан латташ йола конституци, демократи санна, бусалба нах ба яхаш мохк ба, бусалба нах ба бахараш. Но хьукам кераста наьха хьукам да латташ дар. ТӀаккха цу тайпара иштта бахаш хиннаб уж. Из книжка, из ясакъ яха книжка хьалхадоахаш, цунца хьукам деш. ومن فعل ذلك فهو كافر يجب قتاله حتى يرجع إلى حكم الله ورسوله، فلا يحكم سواه في قليل ولا كثير. Из даь вола саг кафир ва хьона, йоах Ибн Касира. Из даь вола саг кафир ва хьона, цу сагаца тӀом бар ваджиб да хьона, из АллахӀеи цун Элчани хьукмага хьатӀаваллалца. КӀезига долчунгахьа, дукха долча хаттаргахьа бий дац, хьукам хьадаллалца Къуръан, суннатаца полностью хьатӀабахкалца яхар да-кх из, кӀезига дале, хьо къахтале вопрос, любой вопросагахьа. ХьатӀабахкалца царца тӀом бар ваджиб да, йоах. قال تعالى, лакхача АллахӀа аьннад: أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Ай, джахӀили бусалба ди далалехь хиннаш дола хьукам лех цар, йоах цу наха. Ай, малав АллахӀал дикагӀа хьукам деш вар дог тийша болча наха? Укх аята тафсир деча метте хьадоаладу из къамаьл Ибн Касира, رحمه الله. قلت, аз йоах, йоах Хьамд ибн Ӏатикъо, رحمه الله: ومثل هؤلاء ما وقع فيه عامة البوادي ومن شابههم من تحكيم عادات آبائهم وما وضعه أوائلهم من الموضوعات الملعونة التي يسمونها شرع الرفاعة، يقدمونها على كتاب الله وسنة رسوله، ومن فعل ذلك فهو كافر، يجب قتاله حتى يرجع إلى حكم الله ورسوله. قلت, аз аьлар, йоах Хьамд ибн Ӏатикъо, رحمه الله. Из санна хӀанз уж вай бийса татараш цига хиннаш бола, цу кинашкаца, цу Чингисхана хьадилла долча законаца хьукам деш баьха болаш бола. Из санна да хьона, йоах, да, юрт арахьа бахаш бола, хьашт, аренашкахьа бахаш бола нах. Ший заман чухь бараш ба-кх цу бусараш. Уж морг бараш иштта ба хьона, йоах, царна тара бараш а. Цар хьукам ду, йоах, шоай дай бий, шоай дай Ӏадаташца, шоай дай Ӏадаташца хьукам деш, цар хьалбаха болаш бола, шоашта наӀалт аьнна долаш дола, Ӏодехка долаш дола цар Ӏадаташ дий, как закон санна, цар дувца-дувцаш хьаленац цар шоай даьшкара. Уж морг дола хӀамаш леладеш болаш бола, уж ба хьона, йоах, уж морг. Цар цӀи йоаккх, йоах, цу хӀамах шарӀу РуфаӀа, РуфаӀа яхаш дола закон аьле, цӀи йоаккхаш да из, йоах. ХӀаьта из Къуръана, АллахӀа китаба, пайхамара сунната тӀа, صلى الله عليه وسلم, хьалхадоаккхар цар из, йоах. Из шоай хьалха даьша шоай Ӏодехка долча Ӏадаташца царна хьукам дар. Из даь волча сага, из кафир ва хьона, йоах, цунца царна тӀом бар важиб да, из АллахӀа элчан хьукмага хьатӀаоаллалца, صلى الله عليه وسلم. Уж морг хиннад цар заман чухь цхьаькха а, Хьамд ибн Ӏатикъа, шарӀу Ӏаджман яхаш а, шарӀу КъахӀтӀан яхаш а. ТӀаккха дӀа оалаш морг хӀама да-кх ер, вайнаьха Ӏаьдала къоастадергда вай ер яхаш. Вайнаьха Ӏаьдала къоастадергда-кх вай, аьле, цхьаккха шарӀаца ни доацаш, шарӀаца къоаста ца деш, хила оалаш дола хӀамаш хул-кх, вайнаьха Ӏаьдалца къоастадергда вай яхар. То есть вайнаьха Ӏаьдал яхар фу яхар да, вайнаьха Ӏаьдал да-кх хьалха денз цар къоастадеш цу тайпара жахӀили, бусалба хиллехьа хиннаш дола хӀамаш да-кх уж хьаштденаш дола. Кераста хьукам да из, цу мо хьукмашца царна хьукам деш вахар. Керастал да из. Обязательно керастал хьавӀашагӀтехар, конституци дӀатӀахьар дац цига. Кераста хьукмаца царна, Къуръан, суннат доацаш дола хьукам кераста хьукам да. Вай дувцар да наьха Ӏадаташ а, хоза гӀулакх а яхаш дола, вайнаьха хӀамаш а, уж морг даш дац уж. ХӀама къоастача хана, цхьа вопрос решить деча хана, вайнаьха Ӏаьдала къоастадергда вай яхаш дола хӀама дий, из да кераста хьукам. Кераста наьха суде водаш санна, керастал да цу мо хьукмаца царна хьукам дар. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ولا ريب أن من لم يعتقد وجوب الحكم بما أنزل الله على رسوله فهو كافر. ТӀаккха шеко яц хьона, йоах Ибн Таймийяс, رحمه الله, дог ца тешадеш вола саг вий, убеждённый воацаш вола саг, АллахӀа Ӏодоссадаь долча ший элчан тӀехьа хьукам дий Къуръан, цунца царна хьукам дар обязательно дац-кх аьнна убеждени йолаш вола саг, из кафир хиларгахьа цхьаккха шеко яц хьона. فمن استحل أن يحكم بين الناس بما يراه هو عدلا من غير اتباع لما أنزل الله فهو كافر. Хьанал даь вола саг наха юкъе хьукам де мегаргда аьнна хийта, наха юкъе хьукам де мегаргда аьнна, из хьанал даь вола саг наха нийса да аьнна хеташ дола хӀаманца царна, цхьаккха АллахӀа Ӏодоссадаь долча китаба тӀехьаварзар доацаш, из кафир ва хьона. То есть, хӀана аьлча, فإنه ما من أمة إلا وهي تأمر بالعدل، بالحكم بالعدل. ХӀана аьлча цхьаккха уммат ма дац, цхьаккха тоаба яц уммат яхар. МоллагӀа тоаба, моллагӀа уммат, цхьа уммат ма дац, цо амар деш мара нийсхонца царна хьукам де яхаш. ХӀана аьлча любой кераста наьха хьукам фу деш да? Нийсхонца хьукам де йоах цар, демократез а нийсхонца хьукам де доаккх йоах, конституцез нийсхонца хьукам де доаккх йоах. Иштта кхыдола кераста наха, кхыйола паччахьалкхенашкахьа шоашка вӀаштӀехьа долаш цар моллагӀа закон, царга Ӏа хаьттачул тӀехьагӀа нийсхонца царна хьукам деш да тхо, суд нийсхонца е аьнна, вӀаштӀехьа да ер аьле оал цар. Из ца оалаш цхьаккха вац хьона. وقد يكون العدل في دينها ما رآه أكابرهم. Цхьайолча хана из нийсхо мишта хул аьлча, цар дингахьа нийсхо хул из йоах, нийсхо хул хьона йоах цар боккхагӀчар хеташ дола хӀама. Цар хьалхабаьннаш бола нах бий, царна боккхагӀа бола, царна хьалхабаьннаш бола нах. Цар нийсхо е аьннаш дола хӀама дий, вот из хул хьона йоах нийсхо. Цар дингахьа. Масала, законаш вӀаштӀехьа болаш бола, уж разные тайп-тайпара депутаташ, уж муг йолаш хӀамаш. Цар, уж ба-кх хьалхабаьннараш наха. Царна нийсхо я аьнна хеташ йола хӀама йий цар вӀашагӀкхийллар. ТӀаккха дӀахаьттача царга из нийсхо я оал цар. بل كثير من المنتسبين إلى الإسلام يحكمون بعاداتهم التي لم ينزلها الله. Бакъда йоах, дуккха бусалба динга относить деш, бусалба да тхо яхаш бола нах ба хьона йоах, шоай Ӏадаташца хьукам деш, АллахӀа Ӏодоссадаь доацаш дола, АллахӀа Ӏодоссадаь доацаш дола, шоай даьша хьадийна йола Ӏадаташца. كسوالف البادية وكأوامر المطاعين. ДӀа аренашкахь бахаш бола шоай даьшкара хьадийна йола Ӏадаташи, иштта цар мутӀахьа болаш, шоашта мутӀахьа болаш царна юкъе хьалхабаьнна бола нах бий, цар деш дола приказаши, примерно, е хӀама хьаде аьнначул тӀехьагӀа, из хьукам деш царна юкъе латташ дола хӀама. Уж морда дола хӀамаши. ويرون أن هذا هو الذي ينبغي الحكم به دون الكتاب والسنة. И хет царна, царна хетар фуд, из да-м аьнна мотт царна хьукам де дезар шийца царна тоам беш дар. То есть хьукам де тоам бар, положено дар, ер да-кх аьнна хет царна, Къуръан, суннат доацаш. وهذا هو الكفر, ер куфр да хьона йоах цо. فإن كثيرا من الناس أسلموا، ولكن مع هذا لا يحكمون إلا بالعادات الجارية التي يأمر بها المطاعون. Бакъда дукха болаш бола нах ислам хьатӀаийцад цар. ХьатӀаийцад, ислам хьатӀаэцарца царна юкъе фу ду цар? Шоай дӀадаха долаш, шоай лелаш дола Ӏадаташ дий цар, царна мара хьукам деш бац уж. Цу хӀамашца мара хьукам дац цар, царна хьалха латташ бола нах, шоашта мутӀахьа болаш бола нах, наха хьалха латташ ба-кх уж. Цар деш дола амарца царна, цар хьааьнна дола хӀаманца царна хьукам деш, иштта бахаш ба хьона йоах дукха нах. Ислам хьатӀаийцад цар. Цудухьа из пайда-м хилац, из куфр да из йоах цо хӀаьта. ХӀана аьлча, АллахӀа Къуръани, Элчан суннати, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из мара хьукам дац, из мара закон дац укх лаьтта. ДӀахо мел дар наха шоаштагара хьадагадеха, хьавӀашагӀйихка хӀамаш я. Из доацар лаьтта хьукам дӀалатта йиш йолаш дац. فهؤلاء إذا عرفوا أنه لا يجوز لهم الحكم إلا بما أنزل الله، فلم يلتزموا ذلك، بل استحلوا أن يحكموا بخلاف ما أنزل الله، فهم كفار، انتهى من منهاج السنة النبوية. ذكره عند قوله سبحانه وتعالى. Уж нах бий хӀанз Ӏобийцараш йоах Ибн Таймияс, рахьимахӀуллахӀ. Царна хьадайзачул тӀехьагӀа, царна хайначул тӀехьагӀа, шоашта хьукам де йиш йоацилга, АллахӀа Ӏодоссадаь долча хьукмаца царна мара хьукам де йиш йоацилга шоашта хьахайча, цар из хьа ца эций, цар хьа тӀа ца эций, цар АллахӀа Ӏодоссадаь долча китаба, Къуръана, цунна духьал дола хӀаманца царна хьукам де йиш я аьнна, уж хеташ хуле, из хьанал да аьнна хеташ из хуле. Хьанал да аьнна багахула хьаала дезаш дац из. Из де мегаргда аьнна хеташ саг дӀавахар дий, из уже всё, из да из уже, хьанал даьд цо из саго. Мегаргда аьнна хетар да из хьанал дар яхар. Хьанал яхар Ӏарбий дошагара хьаийца санна дош ма дий из, хьалал яхаш долчунгара. Цудухьа адамий оамала аьнначул тӀехьагӀа сага из де мегаргда аьнна хеташ хилар да из. Из де мегаргда аьнна хеташ, из АллахӀа хьукам хьа тӀа ца эцаш, из мара эца йиш яц аьнна ховш яхьа шоашта. Из де мегаргда аьнна, цу вошас хьукмаца, кераста хьукмаца хьукам де мегаргда аьнна хеташ бола нах, فهم كفار, уж кераста ба хьона йоах цо. Ибн Таймияс, рахьимахӀуллахӀ, уж кераста ба, хӀана, тӀаккха Минхаджу Суннати Набавия яхача жай чура цун къамаьл чакхдаьлар, цо из хьоахадаьд укх аята, е аят дувцача метте: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. АллахӀа хьукам доацаш кхыдола хьукмаца хьукам деш бола саг, уж кафираш ба хьона аьнна дола аят дий, цу чу хьоахадаьд цо из. فرحمه الله وعفا عنه. АллахӀа къахетам болба цох, АллахӀа гешт долда цунна. ТӀаккха укх къамаьла вай хьакхийттар, АллахӀа закон, хьукам Къуръан, суннат да-кх из. Из доацаш кхыдола хьукам, кхыдола закон Ӏооттадаь, из де мегаргда аьнна хеташ, е из Къуръан, суннат цхьатарра да аьнна хеташ, из леладе мегаргда аьнна хеташ бий дац. Из де, из хила мегаргда аьнна хеташ бахаш бола нах из хьатӀаийца, уж кераста хилар хьахайт укхо. Нагахьа санна моллагӀа мехка иштта нах бахе, цу хьукмаца ваха мегаргва аьнна хеташ уж бахаш бале, кераста ба уж. Из хьукам, Къуръан, суннат хьукам, цигача а хьа безам бале ваха мегаргва хьо, укхаза а хьа безам бале ваха мегаргва хьо аьнна хеташ уж бале, кераста ба уж. Берригаш а, иштта уйла мел яр, иштта уйла мел яр. Цу юкъе иштта уйла йоацар цу юкъера вац. Нагахьа санна цу юкъе нах бахараш хила йиш я, шортта бахаш хила йиш йолаш ба, цу хьукмаца ваха мегаргвац, или же цу хьукмаца хьукам де мегаргдац. Но низаӀ Ӏооттадаь да из, аьнна. Иштта бахаш бола нах, уж Ӏаьса ба, уж Ӏаьса ба, цу юкъе дакъа лоацаш уж беце нагахьа санна, Ӏаьса болаш, хӀижрат ца деш бахар хул цар цу мехка кераста хьукма кӀал. ХӀана аьлча цигара дӀабахар важиб да цу тайпара меттера. فهذه بعض المواضع التي دل القرآن عليها، وإن كان قد يقال إن بعضها يغني عن بعض أو يندرج فيه، فذكرها على هذا الوجه أوضح. ХӀанз вай Ӏодийца долаш дола хӀамаш, цхьацца дола Къуръано хьабелгалдаь долаш хӀамаш да хьона, оалаш дале а, йоах цо, Хьамд ибн Ӏатикъа, оалаш дале а, царех цхьацца болчар, цхьацца дола хӀамаш дий вай Ӏодийцараш, цар вокхарех кхоачам бу аьнна оале а, то есть цаӀ белгалдаьккхача вождар хьакхеташ, иштта цаӀ хьоахадича вождар хьоахаде ца дезаш, иштта кхоачам болаш хул аьнна оале а, е цу чу иштта хьашт доагӀа аьнна оале а, цаӀ хьоахадича вокхачунна хьашт доагӀа аьнна оале а, подразумеваться деш вождар шоллагӀдар. ХӀаьта а из вай хӀанз укх наькъа тӀа вай хьоахадеш беса Ӏохьоахадар, из дикагӀа белгалдоалаш да-кх из, йоах цо. وأما كلام العلماء رحمهم الله فكثير جدا، وقد ذكر صاحب الإقناع أشياء كثيرة في باب حكم المرتد، وهو الذي يكفر بعد إسلامه، وقد لخصت فيه مواضع يسيرة. ТӀаккха Ӏаламнаха, хьадӀабаха болаш бола Ӏаламнаха, цар къамаьлаш, хӀанз саго керастал деш дола хӀамаш малагӀдараш да хьа вай ала доахке, дукха да хьона, йоах, геттара дукха да хьона, хӀанз вай Ӏодийцараш-м кӀезига да хьона геттара. Цар дийцараш геттара дукха да. ТӀаккха «ИкънаӀ» яхаш йола жай язъяь волаш вола, жай гулдаь волаш вола Ӏалам саг, Муса ибн Ахьмад ибн Муса аль-Хьаджави ас-Салихьи яхаш вола Ӏалам саг ва из, имам Ахьмада мазхӀаба тӀехьабаьхкача Ӏаламнаха юкъера ва из, 968 году иштта дӀакхелха. Цо хьоахадаьд хьона, йоах, дуккха хӀамаш хьоахадаьд цо раздела чу, раздела дакъа жайна чу. Цу чу малагӀа раздел я из? «حكم المرتد» яхаш йола раздела чу. Вероотступника хьукам, дина юхакхеташ вола сага хьукам аьнна. Ший ислам хьатӀаийцачул тӀехьагӀа керастал деш вола саг ва-кх муртад. Ислам хьатӀаийца ва из, дӀатӀахьежачул тӀехьагӀа ла илахӀа иллаллахӀ аргда хьона цо, ла илахӀа, ламаз дергда хьона цо, марха кхоабаргда хьона цо, но цхьа керастал даь цо дина чура аравоаккхаш. Цу сагах муртад оал, вероотступник. Из ва-кх из. Царех аз цхьацца дола кӀезига дола хӀамаш Ӏохьоахадергда аз, йоах цо, лоацца. فمن ذلك قوله, царех да хьона, йоах Хьамд ибн Ӏатикъа, хӀанз цо кӀезига дола хӀамаех Ӏохьоахадергда вай яхачарех. قال الشيخ, цу шайхас аьлар хьона, йоах, رحمه الله, صاحب الإقناع яха жай язъяьчо. ХӀанз цун къамаьлаш хургда дукха ӀодоагӀараш. أو كان مبغضا لرسوله أو لما جاء به كفر اتفاقا. Саг нагахьа санна элчанна эгӀазваха хуле, е цо хьаденаш дола хӀама из эгӀазваха хуле, керастал даьд хьона цо барт тайна Ӏаламнаха юкъе, единогласно, цхьаккха разногласи йоацаш. То есть элчангара хьаденаш дола цхьа суннатах саг эгӀазваха вале, керастал даьд цо, цхьаккха шеко йоацаш, разногласи яц. Е элчанна из эгӀазваха вале. ومنها, царех да хьона, قوله, цу жай язъяьчун къамаьл, цу Ӏалам сага къамаьл яр: أو جعل بينه وبين الله وسائط يتوكل عليهم ويسألهم كفر إجماعا. Е шийни АллахӀа юкъе юкъархой баьб, масала, саго. Царна тӀа болх тӀа а бехкаш, царгара хӀамаш дехаш. Цо единогласно керастал даьд хьона, йоах. То есть АллахӀаи шийни юкъе посредникаш оттабаьб цо, царгара хӀамаш дех цо, царгара оаз дехаш хилда из, дуӀа деш хилда из, болх тӀа бехкаш хилда из. Единогласно керастал даьд хьона цо, йоах. ومنها قوله, царех да хьона цун дош: أو وجد منه امتهان للقرآن. Е саго, масала, Къуръана цхьа кӀезига пренебрежение гучаяьккхай, лерхӀам гуш ца боаккхаш, кӀезига ӀотоӀадеш хӀама даьд цо Къуръана. Цу саго, أي, цу маӀан, فيكفر بذلك, цунца керастал ду хьона цо. ومنها, цу хӀамаех да хьона, قوله, цун дош: أو سخر بوعد الله أو بوعيده. أو سخر بوعد الله أو بوعيده. АллахӀа диканца яь йола чӀоагӀо я, ялсмале хургья, е маьл хургба, ялсмален чу ери хургда, яхаш, АллахӀа хьехадаь дола дика хӀамашца царна даьха яь чӀоагӀонаш я, дика хӀамаш дергда аьнна яь чӀоагӀонаш. Царца царна, е АллахӀа воца яь чӀоагӀонаш я, то есть е Ӏазап хургда, каша чу е Ӏазап хургда, къематдийнахьа е Ӏазап хургда, жожагӀатен чу е Ӏазап хургда яхаш, цо дийца дола цу тайпара чӀоагӀонаш. Царех саг кхаьрда вале нагахьа санна. Царех кхаьрда вале, издеваться деш. Дукха нийслуш хӀамаш да-кх ераш, къематдийнахьа хургдолаш да АллахӀа яь чӀоагӀонах кхардаш нах. Из даь волча сага, أي цу маӀан, فيكفر بذلك, цунца саг кераста хул хьона. ومنها قوله, царех да хьона цун дош, أو لم يكفر من دان بغير الإسلام أو شك في كفرهم. أي цу маӀан, فيكفر بذلك. Е саго ислам доацаш кхыдола дин хьатӀаийца сага такфир ца дой, то есть ислам доацаш кхыдола дин леладеш вола саг, из кафир ва аьнна алац саго. Из кафир ва аьнна хеташ вац из. Цунах фу хургда хац, леча хана, может, иман дулларгда цо. Цунах хац цунах, уж фу нах ба, дукха дикаш даь нах ба уж, масала, оал саго. Цу тайпара цхьа хьаькъале доацаш хӀамаш дувц-кх наха цхьаболчар. Ислам доацаш, бусалба дин доацаш, кхыдола дин лаьца лелаш вола саг. Царна уж кераста ба аьнна хеташ воацаш вола саг, из признаться деш вола саг. Е уж кераста бий хьогӀ бац цу аьнна шек ваьнна вола саг, цу саго цу хӀаманца керастал ду хьона. ومنها قوله، قال الشيخ, царех да хьона цу Ӏалам саго аьнначарех: ومن استحل الحشيش كفر بلا نزاع. Гашиш яхаш йола хӀама, буц я-кх из, узаш йола кортка, болх беш а, из хьанал яхаш вола саг, цу саго керастал даьд, цунна цхьаккха къовсам боацаш Ӏаламнаха юкъе. قلت, аз яхар, йоах Хьамд ибн Ӏатикъо: ومن استحل موالاة المشركين ومظاهرتهم وإعانتهم على المسلمين فكفره أعظم من كفر هذا، لأن تحريم ذلك آكد وأشد من تحريم الحشيشة. Кераста наха тӀаоттар хьанал даь вола саг, из мегаргда аьнна, царна гӀо де мегаргда аьнна, царна новкъостал де мегаргда аьнна вола саг, бусалба наха тӀехьа, бусалба наха духьал. Цо деш дола керастал-м, хӀанз вай Ӏодийца долаш, из гашиш хьанал яь вола саг вий, цул чӀоагӀагӀа да хьона, йоах. ХӀана аьлча гашиш хьанал яр дий, цул чӀоагӀагӀа да кераста наха тӀаотта мегаргва аьнна дола, бусалба наха духьал кераста наха тӀаотта мегаргва аьнна, из аьнна вола саг, цо деш дола керастал кхы а доккхагӀа да хьона, йоах, кхы а чӀоагӀагӀа да хьона. Цудухьа кераста наха тӀаотта мегаргва яхаш йола къаман керастал доккхагӀа да хӀанз вай Ӏодувцаш дола цхьаболчарел кхийла. Къаьстта хӀанз из гашишах лаьца йоах цо. ومنها قوله, царех да хьона, йоах, хӀанз вай дӀахо дагардеш вода ер. قوله, цу Ӏалам сага дош: من سب الصحابة أو أحدا منهم واقترن بسبه دعوى أن عليا إله أو نبي وأن جبرائيل غلط، فلا شك في كفر هذا، بل لا شك في كفر من توقف في تكفيره. Пайхамара сахьабашта яппар еш вола саг, е царех цхьаннена яппар еш вола саг, е ший ежо яппарца царна цо дӀахетта яле, Ӏали ибн Аби ТӀалиба, رضي الله عنه, пайхамара даь-веший воӀ, сахьаби, бусалба наха дукха везаш вола сахьаби ва-кх из. Из Даьла ва аьнна вола саг, е из пайхамар ва аьнна вола саг, е Жабраил, عليه السلام, гӀалат даьннад аьнна вола саг. То есть ший вахьи Ӏодахьача хана Ӏаьла да дийш вар, дар из пайхамара денз цо из гӀалат даьнна аьлча, къамаьл деш бола, цхьа крайний шииташ. Цу тайпара къамаьл деш вола саг. То есть пайхамара сахьабашта яппар еш ва из, но вместе с этим кхы а фуд цо дӀахеттар цунца, кхы а убеждени мала я цун. Ӏали ибн Аби ТӀалиба Даьла ва йоах цо, е пайхамар ва йоах цо, е Жабраил гӀалат даьннад йоах цо, бий дац. Царех хӀама дӀа а хетта цунца, иштта из яппар еш вале, из кераста хиларгахьа цхьаккха шеко яц хьона, бакъда кхыметтел из шек вий хьогӀ аьнна саца вола саг, из кераста вий хьогӀ аьнна саца вола саг вий, из кераста ва аьнна признаться деш саца вола саг, аз-м а дац, из хӀаьта لا إله إلا الله ма оалий цо аьнна хеташ вола саг. Аз-м а дац уж кераста ба аьнна. Иштта саца вола саг вий, из ва хьона, йоах, кераста уж морге. ХӀана аьлча цар керастал сов чӀоагӀа ясно да цар, из царна такфир ца деш валац саг, ше бусалба вале. Цо ца дой нагахьа санна, уж кераста ба аьнна цо из хеташ веце, из признать деш веце, из ше кераста хул саг. ومنها, царех да хьона, قوله, цу Ӏалам сага дош: أو زعم أن للقرآن تأويلات باطنة تسقط أعمال المشركين ونحو ذلك، فلا خلاف في كفر هؤلاء. Иштта Къуръана кхыдола таъвилаш, кхыдола толкованеш я яхаш вола саг, къайлагӀа йолаш йола толкованеш. ХӀана аьлча Къуръан тафсир мишта да, хӀанз вайна гуш дола пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, цун сахьабашкара хьадена тафсираш да, Ӏаламнаха, табиӀинаша даь тафсираш да, толковани. Из толковани йоацаш, цхьа скрытый толкованеш я цун кхы а ший тайпара. ХӀана Къуръан маӀан ший чулоацам боккха болаш, боккха форд ба-кх из, боккха дукха Ӏилма да-кх цу чухьа. Из дац цига ловш дар. Цхьаккха Къуръан, сунната, Ӏаламнаха, сахьабашта, е цхьанне из аьнна доацаш, цхьанне Ӏарбий метта кӀал дӀасаца йиш йоацаш дола таъвилаш да уж, къайлагӀа дола таъвилаш, цхьа шоай хьаькъалашца наха хьадаьккха долаш дола. Уж мо таъвилаш да, Къуръана ший къайле я кхы а отдельно, Е тӀагӀолла долаш шарӀ доацаш, къайлагӀа цхьаькха Ӏилма да цига, ер доацаш. Из таъвил дий, из къайлагӀа долаш таъвил, из къайлагӀа долаш толковани. Цо шарӀанга хьаяьккха йолаш цхьацца Ӏамалаш Ӏолегаю, то есть ламаз де деза саг цу хӀаманга дӀакхаьчачул тӀехьагӀа, цхьацца бола крайний суфи болча наха дувцаш хӀамаш. Уж мо долаш хӀамаш, къаьстта батӀинияташ яхаш бола шииташ, цар леладе хӀамаш да ераш. Уж мо дола хӀамаш, уж лелаш вола саг цхьаккха шеко, цхьаккха разногласие яц цунна, уж нах кераста хиларгахьа йоах. ТӀаккха цхьа масал йоалаергья вай хьона цар деш дола таъвилах. Масала, АллахӀа Ан-Нур яхача сура чу аят да: «الله نور السماوات والأرض». АллахӀа сигаленеи лаьттеи нур да аьнна. То есть сигалеи лаьттеи сийрдадаьккхай-кх АллахӀа, нур да-кх из, цу сигаленеи лаьттеи аьнна. Цига нур аьнна АллахӀа аьнна дола Къуръан чу из нур дий, сигаленеи лаьттеи сийрдала из нур. Цига чу цу батӀинияташа, цу наха мишта деш хиннад таъвил? ФатӀимат я цига ювцар оалаш хиннад. ТӀаккха кхыдолча аятагахьа: «ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور». АллахӀа шийна нур даь воацача сага, то есть шийна нур даь воацача сага цун нур ма дац йоах. Цига цар маӀан даьккхад, шийна имам воацача сага, то есть цар бувцаш бола имамаш малаш ба, да, шиитские, 12 имам яхаш, малаш ба цу наха хила. Цхьацца бараш цӀераш йоах цар, цул тӀехьа баьхкараш уже, кхы ем вен хьавӀалкх йиш йолаш имам воацаш. Цхьа къайлагӀа цхьа вакх цар, ва яхаш, цхьа скрытый. Цох оал цар имам. ТӀаккха шийна АллахӀа нур ца даь вола саг яхар, шийна имам воацача сага ФатӀимата тӀехьенах, цун нур дац шоана яхаш дола аят, къематдийнахьа имам хургвац аьнна. Иштта тайп цхьаккха цхьан умматагахьа цхьан саго даьха доацаш, уж мо маӀанаш шоашкара къайлагӀа дола, из да ер, таъвил да ер яхаш. Шоай хьаькъалашца цхьана. Уж мо дола таъвилаш да яхаш, уж хӀамаш лелаш вола саг, уж нах кераста хул. ومنها, царех да хьона, قوله, цу Ӏаламсага дош: «أو زعم أن الصحابة ارتدوا بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا نفرا قليلا لا يبلغون إلا بضعة عشر، أو أنهم فسقوا، فلا ريب أيضا في كفر قائل ذلك، بل من شك في كفره فهو كافر». انتهى ملخصا وعزاه للصارم المسلول. Царех да хьона сахьабаш, пайхамара сахьабаш динах юхакхийтта, пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, аьннаш бола нах. Из яхаш вола саг, пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, цун сахьабаш дин чура арабаьнна муртадаш хиннаб уж. Цхьацца бола нах мел боацараш, цхьа 13 тара, 20-га хьалткхача, от 13 до 20. Из количество сахьабаш мел боацаш, дӀахо мел бараш муртадаш хиннаб аьннаш вола саг. Е уж берригаш сахьабаш фасикъаш хиннаб уж, муртадаш ба йоах цар, но фасикъаш ба йоах цар. Ӏаьсий нах хиннаб уж аьннаш бола нах. Шеко яц хьона из яхаш вола саг кераста хиларгахьа. Бакъда уж кераста ба йоах аьнна шек хинна саг кераста ва хьона йоах. Чакхдаьлар цун къамаьл, хӀанз цу «Икънаъ» яхаш жай яздаьчун къамаьл чакхдаьлар, из ше Ӏодийцар, «Саримул Маслул» яха жай чучара да аьнна относить даьд цо. То есть чучара да ер аьнна цо, чучара хьаийцад аз ер аьнна. А «Саримул Маслул» яздаьр Ибн Таймия ва, رحمه الله. Цудухьа пайхамара сахьабашта уж Ӏаьсий нах хиннаб, уж фасикъаш хиннаб яхаш вола саг, е уж муртадаш хиннаб, уж кераста хиннаб яхаш вола саг. Цу тайпара яхаш бола шииташ дукха ба. Но ламаз дергда хьона цар дӀахьежачул тӀехьагӀа, хьона гургда цар ламаз деш. Къуръан дешаш бӀаргагургба хьона уж. لا إله إلا الله оалаш бӀаргагургба хьона уж. Но из къамаьл уж деш бале нагахьа санна, кераста ба уж, уж кераста ба йоах аьнна шек ваьнна вола саг а кераста хул. ХӀана аьлча, ислам хьалеладар пайда-м дац, ислам дохадеш дола хӀамаш Ӏа цунца хьалеладеш хуле. ЦӀа хьалдоттар пайда-м дац саго, из цӀа юха ше хьалдотташ дола цӀа дохадеш из воаллаш хилча. Из цӀенош дотташ ва аргда Ӏа, е из дохадеш ва аргда Ӏа. ЦӀаккха цӀа хьалдаь варгвац из, из цӀа хьалдеш воаллашехь, цунца цхьана сразу юха из цӀа дохадеш из воаллаш хилча. Цудухьа бусалба дин тӀагӀолла дӀатӀахьежачул тӀехьагӀа из леладеш вар аьнна пайда-м дац, из бусалба дина духьа деш дола хӀамаш цо хьалеладеш хилча. ومنها, царех да хьона, йоах цо, قوله, цу Ӏаламсага дош дӀахо: ومن أنكر أن أبا بكر صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد كفر لقوله تعالى: إذ يقول لصاحبه. Абу Бакр, رضي الله عنه, пайхамара новкъост, цун спутник хиннав аьнна, цунца хьижрат деча хана цунца уллув латташ даим, цун новкъост хиларга, из инкарло яь волча сага, цу саго керастал даьд хьона, хӀана аьлча АллахӀа Къуръан чу йоах, цу пайхамаро аьннадар йоах, صلى الله عليه وسلم, ший новкъостага. Тавба яхача сура чу 40-гӀа аят я ер, 40-й. Сахьиб аьнна аьннад цунах. Из вац аьнна вола саг кераста ва. ШиӀиташ дукхачар оалаш санна. ХӀана хьийдаьд цар ер хӀамаш? Хьийдаьд е мо къамаьлаш даьржа хиннадаьр. А е мо къамаьлаш даьржача, уж дувцараш малаш хиннаб? ШиӀа да тхо яхаш, шииташ да тхо яхаш. Барш ма нах баха. Цар дувцаш хиннад уж. Уж ца хилча, ер хӀамаш дувцац Ӏаламнаха. ХӀана аьлча цар заман чу хиннад ер хӀамаш. Вай заман чу долаш санна. قلت, аз йоах, йоах Хьамд ибн Ӏатикъо: فإذا كان من جحد مدلول آية كفر، ولم تنفعه الشهادتان ولا الانتساب للإسلام، فما الظن بمن جحد مدلول 30 آية أو 40 آية، أفلا يكون كافرا لا تنفعه الشهادتان ولا ادعاء الإسلام؟ بل والله، بلى والله. ТӀаккха Къуръано тӀанийсвеш дола хӀама дий Къуръана маӀан, то есть Къуръана маӀан фу дар укхаза, ший новкъостага цо аьннача хана аьнна аьлар-кх, из новкъост вац аьнна, пайхамара сахьиб хинна вац из аьнна, инкарло еш вола саг кераста ва аьлар цунна, аьлар-кх цо. ТӀаккха цу маӀанах кхыметтел отрицать яь вола саг керастал деш хилча, йоах. ХӀана аьлча, сахьиб аьнна Къуръан чу аьлча, сахьиб вац аьлча саго, Абу Бакр, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, керастал даьд ма аьларий цо. ТӀаккха цун маӀан да-кх из хьа цу Къуръана маӀан, цу хӀама отрицать деш, из харцдеш вола саг керастал деш хилча, цун шахӀадат, لا إله إلا الله محمد رسول الله аьнна, цо аьннадар аьнна, цун пайда беш цо ца хилча. Е бусалба ва со яхаш дола хӀама цун пайда беш ца хилча, хӀаьта цо керастал деш хилча, а тӀаккха мишта хет хьона, йоах цо, Къуръан 30 аят е 40 аят, цар маӀан, цар хьаяхаш дола хӀама отрицать деш вола саг, из хилаций керастал, йоах, кераста хилаций из саг. لا إله إلا الله محمد رسول الله цун пайда ца беш, бусалба ва со яхаш дола хӀама цун пайда ца беш, а кераста хилаций тӀаккха из саг, йоах. Бакъда АллахӀаца чӀоагӀа ма ю аз, бакъда АллахӀаца чӀоагӀа ма ю аз, йоах цо, то есть из кераста хилар. Кхы а чӀоагӀа. ХӀана аьлча цхьа аят харцдеш вола саг кераста хилча, дуккха аяташ харцдеш бола нах хӀаьта а бий кераста. ولكن نعوذ بالله من رين القلوب وهوى النفوس اللذين يصدان عن معرفة الحق واتباعه. Бакъда АллахӀаца лорлу-кх вай дегамаш бӀехдаларах а, дӀахьулдаларах а, дегӀа безамех а, бакъдолаш дола хӀама хьадовзийтарах а, цунна тӀехьаварзийтарах а юхаветташ долаш дола дегӀа безамаши, дегамашта пардо оттар дий уж дегамаш бӀехдалар. Царех, цу шин хӀамано фу ду? Бакъдолаш дола хӀама хьадовзарах а, цунна тӀехьаварзарах а саг юхаветт. ومنها, царех да, قوله, цун дош цу Ӏаламсага: أو جحد حل الخبز واللحم والماء، أي فيكفر بذلك. Царех да хьона саго маькх хьаьнал хилар, дулх хьаьнал хилар, хий хьаьнал хилар харцдаь вола саг, то есть дац из хьаьнал аьнна вола саг, цу саго керастал ду хьона цу хӀаманца. ومنها قوله: أو أحل الزنا ونحوه، أي فيكفر بذلك. Царех да хьона саго зина хьаьнал дича, цу хӀаманца саго керастал ду. Зина, зина санна долаш кхыдола, ясно дола, хьарам дола хӀамаш дий, саго хьаьнал дича, саго керастал ду. قلت, аз йоах хӀанз Хьамд ибн Ӏатикъо, رحمه الله: ومن أحل الركون إلى الكافرين وموادة المشركين فهو أعظم كفرا ممن أحل الزنا بأضعاف مضاعفة. Аз йоах, йоах, кераста нахагахьа товжар, кераста нахагахьа дӀатӀавалар, цар оагӀорахьа дӀатӀавалар, царгахьа товжар хьаьнал да аьнна вола саг. Уж безар могадаь вола саг, уж беза мегаргба аьнна цар везар, из хӀама, цар оагӀорахьа лацар, из хӀама хьаьнал даь вола саг, Цу саго деш дола керастал доккхагӀа ма да, йоах, зина, хьанал дечул а дуккха массайтта совгӀа чӀоагӀагӀа доккхагӀа да цо деш дола керастал. ХӀана да из иштта? ХӀана йоах цо из иштта? Фу кхетаду вай цунах? Зина, хьанал де аьнна вола саг, цо деш дола зенал чӀоагӀа зе ду, цу керастал дий из керастал. Цу керасталал чӀоагӀа керастал да, цар оагӀув хьалаца мегаргба, царгахьа товш мегаргва, яхаш вола саго деш дола керастал. ХӀана аьлча цунгара хьадоалаш дола, цу керасталах хьадоалаш зулам кхы а доккхагӀа да укхол а. وكلام العلماء رحمهم الله في هذا الباب لا يمكن حصره، حتى أن بعضهم ذكر أشياء أسهل من هذه الأمور. Цу Ӏаламнаьха къамаьл, хьалбахача Ӏаламнаьха, салафех Ӏаламнаьха къамаьл, цар жайнашка хьехадаь долаш дола, укх разделагахьа саг муртад хулаш дола раздел, дина чура араволаш дола раздел. Цу чухьа цар дувцаш дола къамаьлаш, валлахӀи, хьо сая варгвоацаш, дуккха да цар къамаьлаш, е хӀама дича кераста хул, е хӀама дича кераста хул яхаш. Кхыметтел цар хӀамаш хьоахадаьд хьона, йоах, хӀанз вай Ӏодийцачарел дуккха аттагӀа долаш, дуккха хӀанз вай Ӏодийцачарел аттагӀа долаш дола хӀамаш хила хьоахадаьд цар. وحكموا على مرتكبها بالارتداد عن الإسلام وأن يستتاب منها، فإن تاب وإلا قتل مرتدا ولم يغسل ولم يصل عليه ولم يدفن مع المسلمين، وهو مع ذلك يقول لا إله إلا الله ويفعل الأركان الخمسة. Укх Ӏодийцачарел дукха аттагӀа долаш хӀамаш хьеха ма даьд цар, йоах. Из хӀамаш хьалеладеш вола саг дина чура араваьннав, муртад хиннав, кераста хиннав из. Цу сагагара тоба хьадехаргда, тоба дой Ӏа аьнна. Тоба дой Ӏа аьнначул тӀехьагӀа де тугаш веце, саг тоба дой, тоба дергма дий цо, ца дой, вугаргва из, как муртад ва аьнна, дина чура араваьннав аьнна. Из саг лувчавергвац, цу сага тӀа ламаз дергдац, из бусалба нахаца дӀа а волавергвац цар кашамашка. Но вместе с этим фу яхаш хиннав из, цу хӀаманца фу деш хиннав из вийнаш вар, муртад ва аьнна вийнаш вар? لا إله إلا الله оалаш хиннав хьона из, пхи арканаш хьалелаеш хиннав хьона из. То есть لا إله إلا الله, ламаз, закат, марха, хьажол хьалеладеш хиннав из. Но хӀанз вай Ӏодийцачарел хила аттагӀа дола хӀамаш Ӏохьоахаде Ӏаламнаха, цу хӀамашца керастал даьд цар, керастал ду цу саго яхаш, саг лувчавац, хӀанз вай Ӏодийцача беса из хӀама де деза цунна. Оалаш, кхыметтел из атта долаш дола, царел кӀезига дола хӀамаш тӀехьа саг кераста ва аьнна хьоахадаьд хьона цар, йоах. Цудухьа тахан кераста ва аьнна саг, саго керастал даьд аьлча, цхьа е хӀама керастал да Ӏа аьнначул тӀехьагӀа, хьо такфир деш ва хьо, керастал тӀадехк бусалба наха яхаш къамаьлаш дувц. Ӏаламнаха хьадийцад дуккха хӀамаш, саг кераста хулаш дола хӀамаш. Цу сагага тоба дой Ӏа аьле оал, тоба дой, тоба дергда цо, ца дой, ву из шарӀан хьукмаца. Как муртад ва аьнна. Цу сага тӀа дакъа ламаз дац, цо لا إله إلا الله оалаш из хинна вале а, ламаз деш хинна вале а, доккха хӀамаш деш из хинна вале а. Е лувчавац, е бусалба наьха кашамаш дӀа а волавац. Цу хӀамано цунна пайда бац, дунен чу вайна гуш дола хьукам из да, из хьукам чакхдоаккх цу сага. Тоба хьадийхачул тӀехьагӀа, из тоба деш веце, къематдийнахьа цун хьукам кераста хилара хьукам хул цунна. Тоба хьадийхача, из тоба де тугаш хинна веце. Цудухьа царел аттагӀа дола хӀамаш хьехадаьд, йоах цу Ӏаламнаха. ТӀаккха кераста мишта хилац тӀаккха, АллахӀа шарӀа хьукам дӀахадаьккха, из АллахӀа аьннача беса: «فنبذوه وراء ظهورهم». Шоай букъ тӀехьашка из Къуръан дӀа а тесса, из китаб дӀа а кхесса, АллахӀа Ӏодоссадаь долаш дола. Кераста наха малаш ба ца ховш бола бӀеха хӀамаш, хьавӀашагӀтехка, шоашкара хьадагадеха долаш законаш, царца царна хьукам деш, уж наха юкъе навязать даь, из соблюдать де яхаш, из хӀама хьалорадайташ, из хӀама исполнять деш, цу юкъе хьукам, цу хьукма юкъе болх мел беш вола саг, цо цар деш дола керастал, из де мегаргда, цу юкъе болх бе мегаргба яхаш бола наьха керастал. Из хӀанз вай Ӏодийцачарел хила доккхагӀа ма да, ва Ӏаламсаго аьннача беса. ومن له أدنى نظر واطلاع على كلام أهل العلم فلا بد أن يكون قد بلغه بعض ذلك. Шун кӀезига мукъагӀа Ӏилмангахьа, Ӏаламнаьха къамаьлагахьа хьежа вола саг, царга хьажа, цу хӀама бӀаргадайна вола саг, кӀезига мукъагӀа. Цунна ханза дага ма дац, йоах, уж хӀамаш цунга дӀакхаьча хилар, уж хӀамаш довзаш хила везаш ма ва из, йоах. КӀезига мукъагӀа Ӏилмана тӀехьа кхувш, Ӏилмангахьа, Ӏаламнаьха къамаьлаш бӀаргадайна вола саг, из хӀамаш довзаш хила ма веза, йоах, царех цхьаццадараш мукъагӀа. Уж хӀамаш шийга хьакхаьча, бӀаргадайна хила везаш ма ва из. ХӀана аьлча, хила йиш йолаш дац из хӀамаш ца ховш. Дешаш водаш яхьай, цу юкъе йола разделаш, бӀарчча раздел кӀалтӀа яьккха дӀаводаш веце нагахьа санна, ваӀад ца хьожаш. وأما هذه الأمور التي تقع في هذه الأزمان من المنتسبين للإسلام، بل من كثير ممن ينتسب للعلم، فهي من قواسم الظهور. Укх заманашка даьржа долаш дола хӀамаш да йоах тӀаккха Хьамд ибн Ӏатикъо ший заман чу. Цо ший заман ювцача хана ха, сразу вай заман чу хьатӀакхахьа мара дезаш дацар, хӀана аьлча вай дийцадар хьалхагӀа урокашка, хӀара замангахьа масала, хӀама теркам лаца беза аьнна. Укх заманашка даьржа дола хӀамаш да йоах, бусалба да тхо яхаш болча нахагара легаш дола. Бакъда кхыметтел Ӏилманах доахкаш да тхо, Ӏилманах ба яхаш болча наха кхыметтел легаш дола хӀамаш. Боккха балаш, йоккха саготонаш ма йий уж, хӀалакхулийташ нах. وأكثرها أعظم وأفحش من كثير مما ذكره العلماء من المكفرات. Царех дукхагӀдараш а, доккхагӀдараш а хила, царех дукхагӀа дола хӀамаш, цу нахагара легаш дола хӀамаш. Простолюдинаш оал царех, дийша боацаш бола нахагара, е цхьабола Ӏилманах доахк, Ӏилма да яхаш бола нахагара легаш дола хӀамаш да йоах Хьамд ибн Ӏатикъо. Йоккха, боккха бала ба из царгара легаш дола хӀамаш, царех цхьа дукхагӀа дола хӀамаш, царгара легаш дола хӀамаш, доккхагӀа, иршагӀа ма да йоах вай Ӏадийца, Ӏаламнаха Ӏадийца долаш дола хила кераста ва аьнна дола хӀамаш да, царел доккхагӀа керасталаш ма лег царгара, доккха хӀамаш ма лег царгара. ولولا ظهور الجهل وخفاء العلم وغلبة الأهواء لما كان أكثرها محتاجا لمن ينبه عليه. Ӏилма ца хилар, Ӏилма къайладалар, наха Ӏилма ца хилар наха Ӏовдал яржар дий, Ӏовдал гучаялар, то есть без знания, знание ца хилар, невежество гучаялар. ДегӀа безамаш наьха котбалар, шоаш дегӀа дезаш дола хӀамаш хьалеладар. Уж хӀамаш хинна децаре, царех дукхагӀдараш хьашт хургма дацар, уж хьасомадаха, уж дувца, уж хьоахаде хьашт хургдацар, хӀана аьлча дукха хӀама довзаш хургдар наха. Но сов чӀоагӀа Ӏилма дӀакъайладаьха, къайладаьнна, наха шоай дегӀа безамаш, страсташта тӀехьабаьнна дар. Джахал, невежество, хӀама ца хар наха юкъе яржаьнна дар, уж хӀамаш хьехаде дезаш хиннад. Цудухьа хьехадаьд уж, Ӏаламнаха хьехадаьд хӀара заманашка. Иштта укхо хьехадаьд. Иштта массаза заманашка Ӏаламнаха хьехадеш хӀамаш да уж. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.